Fenw yw Ben Lake a fi yw'r ymgeisydd Plaid Cymru yma yng Ceredigion. Felly, fel nifer o bobl yng nghefn gwlad, ges i plentyndod gwych tyfu lan yn ardal Llambed ar ôl cyfnod bach pan yn faban lan yn Aberystwyth. O'r gwyrddni a'r amgylchedd gwych, ond hefyd mynd i ysgolion bach da, yr cymuned clos hynny sydd yn mor unigryw ac yn arbennig am cefn gwlad. Yna es i brifysgol yn Rhydychen i astudio hanes a gwleidyddiaeth. A dyna pryd fi'n credu sylweddoles i bod yna angyfiawnder mewn ffordd yn yr cyfleoedd sydd ar gael i ardaloedd gwledig o'i gymharu gyda ardaloedd fwy trefol, dinesig y Deyrnas Gyfunol. Yn hermau buddsoddiad, sicr buddsoddiad mewn isadeiledd ac ati, maen nhw'n gwahanol byd. A mi oedd hwnnw i fi yn rhywbeth oedd yn gwasgu arna i. A dyna beth mewn ffordd cafodd fi ysgogodd diddordeb mewn gwleidyddiaeth a wneud fi am sefyll. Achos yn fy marn i, dyw e ddim yn rhesymol i ofyn am ryw fath o degwch pan mae'n dod i materion mor bwysig a cyfleoedd mewn bywyd. Mi oedd ymgyrch 2017 yn un ddiddorol ar draws y wlad, ond yn enwedig yng Ngheredigion, wrth gwrs, achos mi oedd e'n brwydr mor agos fel pleidwyr yng Ngheredigion. Mi oedd hi yn agos iawn a lle fe hawdd i mynd fel arall. Mwyafrif o 104 o bleidleisiau mae gyda un o'r seddi fwyaf agos, fi'n credu, yng Nghymru. Be wi'n cofio o'r ymgyrch yna nôl yn 2017 oedd yr cyffro. Fi'n cofio pobl o bob cornel o'r sir yn dod a gwirfoddoli amser nhw i helpu gyda'r ymgyrch. Felly mi oedd hwnnw'n rhoi egni i ymgeisydd fel fi i weithio'n gletach a gletach. A felly o ran edrych nawr am yr ymgyrch sydd i ddod, wi'n fawr obeithio, wi'n eitha cyffroes i weld os allwn ni ailgudio yn yr egni a'r hyder yna. Fi'n credu bydde pob aelod seneddol yn gytun. Mae un o'r uchafbwyntiau y swydd yw gallu gwneud gwahaniaeth i bywydau pobl. Mae bywyd yn anodd fel mae mae digon o heriau yn gwynebu teuluoedd ar draws y wlad. Ond pan mae modd i ni wneud gwahaniaeth ac i helpu pobl fel yna, mae fe'n rhoi teimlad anhygol i dyn. Ond mae gallu helpu pobl a trial eich gorau drostyn nhw yn rhywbeth sydd yn rhoi'r hwb dyddiol i fi i ddyfal barhau. A pan i chi yn digwydd llwyddo fel ni'n gweud, does na ddim teimlad cystal hanner e.